I think these type of songs are just trendy. It's like it's not gonna last long. Look at, just kidding. Cut that out. Cut that out. Cut that out. Cut that out. Hampir aja. Cut that out. Hampir aja. Yo guys, balik lagi sama kita Mister Abesat. dan Latif Foko. Kali ini kita kedatangan teman kita dari Jakarta. Siapa namanya? Nama saya Nicholas Rafael too. My stage name is 2K. People call me Kim, but you can call me 2K from my stage name. Kamu aslinya mana, Kim? Aku sempat di Medan. Oh, Medan. Yeah, during middle school, and then habis itu pindah balik ke Jakarta. Oh yeah, since like 9th grade. Soalnya every holiday I'll be here juga. Dari berapa lama sih lo DJ? Sekarang itu almost 2 years lah. Oke. Tapi emang dari awal DJ. Habis lulus SMA gitu. Emang udah kepikiran mau jadi DJ? Belum. Sebelumnya apa? I basically used to be in not actor sih, cuman kind of like I was in the industry. Dapat passion baru sih ya di DJ. I'm pretty grateful for that sih. Siapa yang ngajarin? Awalnya tuh sendiri, belajar sendiri. Terus dulu kan sempat zaman-zamannya IO ya. Oh, iya. Jadi kenal-kenal terus kayak oh ada ternyata belajar DJ ke studio model ini nonton YouTube segala macam bisa. I was like okay, why not try it out kan. Terus ngajak teman terus tuh teman-teman males, aku sendiri latihan terus. Aku juga sering banget ke event-event. Makanya aku ke event banyak ya dulu Jakarta, banyak banget aku nonton how they play. Aku ikut lihat dia tekan apa aja kayak how did they function all these buttons di controller gitu. And then I start being able to interpret what they're doing. And then that's when it started basically. Berapa lama belajar? Belajarnya Buat sampai dapat first gig lah ya. Iya. It took me 3 months ish. Cepet. Itu Iya. cepat ya hitungannya ya. Tapi ya the first 2 months masih belajarnya ngasal, maksudnya kayak kadang belajar mixing, nanti flow lagu belum ngerti, masih ya namanya awal kan ya. Tapi lama-lama diarahin juga sama teman-teman. Siapa mentor? Ada mentor nggak? Mentor ada sebenarnya. I always looked up to Matthew Vale. Tapi we end up being in the same collective, which I learned a lot from him until this day bahkan. And we still work together in Top Down. It's been a blessing sih. Really grateful for him aja. Gigs pertama? First gig, aku ingat, aku dapat dari teman. Tapi wasn't not a paid gig. Jadi dulu kan aku juga belum tahu rate card berapa ya, masih belum ngerti. Main-main aja ya. Main-main aja. Dan debut nih, experience kan, harus rame nih. Dapat dulu tuh ada venue namanya, aduh, tau nggak yang di sebelah bengkel? Lime. Bukan, bengkel di bawah, Zoo kan di atas, di bawah. Hydrate, nama barnya Hydrate. Oh iya. Tahu. Yang event itulah. Itu pertama kali, dan itu pertama kali main lagunya nggak sampai 100. Mainnya, iya. Jadi aku repeat. Itu mainnya jam 10 padahal. Jadi aku masih belum ngerti-ngerti banget. Oh. Iya. Mainnya apa pertama kali? Tech house. Host, man. Itu Agak jomplang dapat jauh fee ya. nggak? Dapat fee nggak pertama kali gue main? Dapat pengakuan sih. DJ nih. Dapat 1 M. 2 M. Makasih. Apa tuh? Makasih mas. Oke. It's okay. Iya. Gue mau nanya, kalau misalnya lo as a DJ, lo disuruh ngejelasin vibe lo tuh selama manggung apa sih? Coba jelasin vibe lo dalam 3 kata yang menjelaskan diri lo nih as a DJ. This is Yang tough. 2K banget. Tuh kayak banget tuh apa sih? I don't really pay attention to myself. Tapi mungkin ya kalian kan lebih sering lihat aku. Maksudnya kayak sering main bareng pasti lebih lihat. Aku kan maksudnya cuma perform doang. But I think from my vibe, I have to be really laid back. My laid back is one of my vibes. Energy and seamless. Aku kan ngeliat kan sekarang kamu mainnya hip hop gitu kan. Kenapa dari tech host kok bisa ke hip hop nih? Circle ya? Circle sih enggak. Kalau my preference dari dulu kan emang since first time aku
into DJ kan tuh since kelas 5 kan. Kelas 5 tuh Oh, iya. Like into DJ kayak big room EDMs gitu-gitu. Jadi kayak dulu tuh Martin Garrix, Hardwell. It was their era Kelas zaman-zaman berapa SD. But then dulu tuh funny story, dulu tuh aku masih kayak oh my, kalau main di acara panggung sekolah in a kayak a farewell party gitu seru kali ya di Festival in a school hall gitu kan. Jadi kayak not bad. Terus pengen belajar, cuman masih belum dibolehin, masih SD kan, jadi nggak dibolehin. Sampai tante aku bilang ini berisik banget nih ya. Ya udahlah. Terus Abis itu ya gara-gara suka itu pelan-pelan dari itu kan masih big room, agak techno house energy lah ya. Jadi masih electronic music masuk ya. Tapi kalau hip hop itu kelas SMA, kelas 5 juga sih start playing basketball and watching the NBA, their lifestyle it's all about hip hop, rap gitu-gitu kan. And then their lifestyle, their clothing, zaman-zaman itu juga lagi naiknya fashion high beast. oh iya, Right? benar. So all the Yeezy, all the hip hop, Kanye, everyone they had their own lines for the clothing. Jadi masuk di situ juga, and then I start getting to hip hop dari sana. From basketball juga sih. That's why if you see my name 2K is actually I got it from the game, the NBA 2K, yeah. Pernah gak sih lu perform di satu venue yang kondisinya tuh menurut lo aneh dari segi crowdnya atau apanya, atau ada cerita-cerita absurdnya dari situ, ada nggak? Nggak ada. Kalau yang really something that I could really remember or like iconic yang it was really absurd, sih not really. Tapi there's a couple offers yang sempat nanyain mau main breakbeat gak atau Indo Bounce, and I said no totally, obviously. soalnya kamu nggak main itu kan? Yeah, that's not what I play gitu loh. And that's not what I represent juga. That's not the core of my values in music. Benar. Yeah. And yeah, request, yeah, that's normal ya. Tapi kowe selama nge-DJ kamu paling jauh main di mana? Singapore. Singapura. Singapore. Singapura di mana tuh? I was playing an event namanya tuh Chap Singapore. Jadi itu anak-anak Indo yang kuliah sana bikin IO. Oh. Hire-nya anak-anak orang crowd-nya anak-anak kuliah yang di sana. Jadi in a lot of cities, ya Asik main di sana. It was Itu isinya anak-anak Indo semua. yeah, most of the time ya. Oke. Banyak kan iya anak Indo. Berarti The furthest one. Di luar sana tuh berarti banyak ya kayak community yang misal dari Indo terus party bareng gitu, emang sering kayak gitu. You see, not only in Singapore tapi di KL juga pasti ada. Tapi the most yang aku lihat tuh it's Permias. It's like Permias like perkumpulan mahasiswa Indonesia Amerika Serikat. It's like they host parties like once every 3 months. Atau I don't really know when they host parties. Cuman whenever they come back pasti it's really big. Soalnya it's by the Boston Massachusetts Embassy kan. Yeah. Jadi mereka bikin party di sana. It's supported by them juga. Jadi anak-anaknya juga it's easier to collect, especially all these Indonesians. Menurut lo nih, di scene musik yang sekarang nih, ada nggak sih kayak DJ yang menurut lo nih orang ini underrated, tapi wajib banget lo dengerin, kayak lo harus denger dia sih, Yeah. rekomend. I think I do have like a list, maybe like 2 names in my head. Tergantung kalian caranya apa ya. Tapi kalau misalnya for me, the underrated one, kalau kalian suka nonton TikTok, YouTube or whatever, pasti you guys know this bedroom DJ called Nick Chiu. Dia kalau DJ dia bawa alat sendiri FLX 4 ke venue, pakai laptop. Iya. Tahu deh. Iya itu. Iya. Yang his mixes are like so absurd, not even absurd, cuman masuk banget. It blends in perfectly. It could be from rock tiba-tiba ke R&B. Dan he could blend it seamlessly. Siapa Itu Nick Chiu. Nick Chiu. Yeah, NICK space CHEO, Chiu. Terus yang kedua itu, if you guys are UKG fans, obviously pasti Sammy Verji. Kalau Indo? Indo, hats off to pasti top 3 December Kid, Agnefer, Satu lagi. Naken. Nah, Lu tuh lebih kayak prefer untuk perform di suatu venue yang gak terlalu besar, which is intimate gitu sama crowd,
atau di stage yang besar like a festival gitu-gitu? I prefer intimate crowds, smaller venues gak apa-apa. Soalnya dari crowd itu yang nanti ujung-ujungnya bisa gede-gedein kita juga. Iya benar. Soalnya dari kita we're no one, the crowds are watching us. Nanti if they follow us, nanti lama they see our progress. You know what I mean? Yeah. That's when they know. Tapi it's more intimate because you can also have like a personal connection between you and the crowds. Misal ya banyak sih contoh-contohnya kayak Richard Fautier ya contohnya. Kalau centil kan Richie. centil ya. Richie Centil namanya. Centil Itu. core. Nah dia bisa begitu ya. That's more like you're also like specified in one genre yang udah pasti that's your crowd gitu loh. It's easier juga to perform because you already know what they want. Berarti kayak dari segi euforianya, lu lebih pilih yang intimate gitu ya? Intimate, crowd ya. Kalau Famos menurutmu gimana, Ki? Kan udah berapa kali main di sini? 3 ya? Coba lihat live setnya. Anjay. Kalau lihat di YouTube-nya Famos juga Famos juga. DJ guys. Link di bawah ya. Oke. Tapi kamu paling kamu ngerasa paling mantep pas main keberapa di sini? First one was already crazy. Ya. Soalnya I didn't know hip hop outside of Jakarta was pretty big. Maksudnya yang lagu-lagu itu yang first set aku kan most of them are hip hop ya. Mungkin ada a couple mixes of like afros and piano, cuman most of them are hip hop because that's what I represent, which is like top down dulu kan. Iya. Jadi I represent hip hop and it turns out it was really well. And then lama-lama aku mulai coba future beats, set kedua, ketiga, keempat. Nanti tapi maybe one thing I should learn itu how to lift up the crowd with a different variety of songs. Itu, and then I'll continue from there. Tonight is gonna be probably a hip hop night sih. Hip hop night. Berarti Yeah, maybe a couple Brazilians, we'll see. boleh langsung dicek ya abis ini live site Aku pas ngefit camp pertama kali kan, aku kan nggak tahu ya. Dia tuh ternyata main sama David di Surabaya kayak. Iya. Di Surabaya. Terus abis itu Superflame kan nyari kayak siapa ya Fit DJ lagi ya Fit. Di si David ngomong, ada tuh anak kecil katanya. Anak kecil. Itu Tuke orang Jakarta kan. Tuke. Oke coba Fit kontak ngomong gitu sama David kan. Terus ternyata dia mau. Terus pertama kali dikontrakan ya kita. Nginep di kontrakan dia. Kontrakan yang parfum aku masih ada di situ. Dia nginep kan. Ini Tuke kan kecil kan, tapi kopernya segini men. Habis itu datang nginep di kontrakan kan, kita ada kontrakan sama David bareng-bareng kan. Terus pas main nggak expect aku, dia keren banget sih main. Thank you Mas Abe. Tiap bulan sekali. Thank you, Mas Abe. Langsung terkejut ya. Lu sebelum perform tuh ada kayak ngelakuin sesuatu nggak sih? Nggak ada sih. Aku paling kayak I just need to get 2 hours of sleep before main, paling kayak tidur dulu, istirahat biar bangun fresh, perform. Jadi kayak you also give your A game gitu. Tapi kalau ngeset biasanya sebelum main Kalau- apa? Kalau ngeset jarang sih. Cuman so far kalau aku ada bikin folder yang what I wanna play, tapi biasa aku lihat nggak setiap kali, soalnya nanti pasti yang aku pengen main tuh cuma satu doang. 1, 2, 3 paling taruh di situ doang. Habis itu sisanya drive-nya aja yang Ngeset banyak tapi yang baik cuma satu. iya. Kadang-kadang gitu sih. Iya. Tapi sebelumnya gue mau nanya nih, lu tuh Oke. udah rilis lagu nggak sih, edit atau apa gitu? Udah pernah nggak sih? Edits. I've released one song under my own SoundCloud. Itu dulu masih gila-gila sama piano kan. Sama piano. Awal-awal menerjang karir gitu. Jadi 2003 berarti? Iya, masih pengen belajar ngedit, tapi itu aku masih dibantu sama temen aku namanya Crayboy. He's also a producer slash a DJ juga kan. Jadi he helped me a lot through the process. Bisa dapat satu edit itu, we made it from scratch from ourselves. Dan ada juga satu lagi itu it's also ini editnya it's part of White Noise Collective sih. So I don't really know because I'm not really associated with them. But there's an edit between me and Dylan Candy. Aku nggak tahu cara linknya to my SoundCloud, which bisa aja. Tapi I'm still sekarang sih aku lagi fokus having the ideas first, baru nanti execute with a couple of friends yang kayak jadi aku tahu yang mau di execute mana-mana aja visi misinya. That's Tapi it. kemarin kan si Popin ngeluarin kan klub. Yeah.
Ada nggak ikut? Aku yang batch ini nanti kita bikin yang baru sama anak-anak baru. Yang NKUTG, New Kids on the Game, kita yang baru, kita bikin baru. Kalau yang sama Playboy yang itu lagu apa yang diedit? Agora Hills sama piano edit. Sama piano ya? Sama piano. Kalau yang satunya lagi? It's a baile edit, it's a Mundian Tribak. Oke. Yeah. Nextnya berarti sama siapa lagi nih kira-kira? Kalau boleh tahu? Ada rencana kah? Pastinya pop in class sih. Pop in class. Tapi I'm open to like, Sama you know. David tuh sama Kego bikin. Yeah, I mean I've seen Kego's work and Yeah. I've liked it. And emang mau we trying to set up a time to like have fun with the Kego FFL. jadi entrepreneur. Dia kan menjadi entrepreneur sekarang. Kego. Mas Kego nih dicari nih. Iya, mau jadi pengusaha dia. Iya. Iya. Tapi capek gak sih Kim? Kayak Apa? lu kan udah dari 2023 nih. Sekarang udah 2025. Oke. Ya udah 2 tahun dong. Oke. Di sini nih ya. Lu capek gak kalau dari diri lu sendiri? Kalau capek sih, I get it. After event capek, it's fine, it's normal. Tapi kalau capek yang sampai bikin jenuh, Belum. once in a while maybe ada. Cuman I try not to acknowledge it. Soalnya it's a kind of like demotivating me. Kalau misalnya I keep letting that get into my head. Nah, You know what I mean? So like every time you get tired, oh, then you gotta find new reference on whatever source that you have, YouTube, whatever. You can go to events, you can check. Mungkin itu yang aku lakuin sekarang, yang aku lihat. Kenapa aku mungkin gak gampang bosan? Kalau gampang bosan juga cari a new innovation yang bisa could be used into the terms. You know what I mean? Berarti cara lu untuk nge-recharge lagi itu kayak explore something new. Explore something new, and then pasti you need hella best friends. Like you don't need a lot of best friends, cuman you need like best friends that you can talk to about your life, your work, anything. Jadi kayak you gotta let out. Emang gak baik juga kan if you hold everything onto yourself for a long time. yang penting jangan dipikirin sih. Jangan Yes. Betul. Kadang-kadang kalau kayak terlalu dibawa dipikir tuh jadi kayak It's jenuh sendiri. stressful, Iya. pressure, ya. Kalau dipikirin mah pusing sendiri, man. Iya benar banget. Capek Iya. udah, capek. Iya. Kan next day Tidur. you're gonna sleep, wake up, do the same thing. So find something else that you can do better. Kalau aku capek malah main. Nah, refreshing. Oh, It's iya. fine, refreshing. Oh, tapi iya sih, bener sih. Aku pun kayak kalau misalnya emang lagi jenuh-jenuh banget kayak kerjaan gitu Uh-huh. tuh, emang butuh Main kan? main, Iya. ketemu orang baru Iya. gitu. Ngopi. Ntar kalau sendiri di kamar malah sakit. Bener. Iya. Pernah kayak gitu. Sering. Gara-gara drop jadi di kamar terus, jadi nggak keluar. Oh. Bukan nggak keluar, drop. Jadi gara-gara I didn't take any rest, maybe kan. Ya priorities lah, career always, and then drop. Dia main terus, ya kan? Enggak lah. Jarang dia kalau Jarang di rumah, Iya. jarang stay kan. Sering. Sana kesini. Kan paling Tif di mana Tif? Mas Abe di mana Mas Abe? Jogja sini. Bali yuk, Bali. Bali. Atau pengen info biliar. Nah, gimana sih cara lu kayak untuk mempertahankan scene di dunia malam ini? I think you have to be really truthful with what you want to play. Jadi kayak emang kalau misalnya if you're these markets are curated, like they have segments. If you're a hip hop guy, you're a hip hop guy. If you're like somewhere over there, I don't even know what that is. Yang Apa tuh? aduh, itulah. Yang maksudnya kalau mainnya yang tidak sesuai Oke. apa yang kita mau dan genre kita, mas kan punya preference masing-masing. It's okay, that you do you. Asalkan I just need more media to like get myself exposed, Yes. not only in the scene industry, the music, but for business and myself juga. Oke. Jadi I think we just need media exposure to keep it sustained buat ngejaga market itu, cause I think these type of songs are just trendy. It's like it's not gonna last long. Look at, just kidding. Cut that out. Hampir aja. Cut that out. Hampir aja. Ngeset nggak hari ini? Hari ini gara-gara banyak lagu baru dan pengen eksperimen, maybe Oke, lihat. ngeset. Nggak ada sih, paling yang hasil observasi aku belakangan ini aja, yang aku coba mainin malam ini. Digging dulu ya. Digging. Boleh dong sebutin satu lagu
Apa? Let's check my ini ya, Apple Music Terakhir kamu play apa? Terakhir aku play, Iya. oh this is hella zesty. It Never Lose Me by Flo Milli. Ini di kereta tadi kan, gabut. Lagi Tapi mikirin ya, apa itu setelah lagi itu? kapan ya nyampe ya? Lama itu. Kok nggak nyampe-nyampe keretanya? Dijemput yang Mas Abe atau yang mana? Ya Mas Abe ikut gak ya kita? Oke. Terakhir aku mau nanya. Boleh. Kalau nggak ada DJ jadi apa kau? Honestly, that's a really good question, but I think I would be an athlete. Basketball athlete. Enggak, film malahan. Bagus tau, Mungkin steps ya, jadi actingmu di situ bagus. aduh, no. Tetap basket. Tetap, probably basket and probably something in business. Bisnis ya. Yeah, probably in business. Tapi side jobmu apa? Selain Side job? Sekarang. Not really. I mean, event coordinators, Model. person in charge juga sih. Tapi most of them are like for the work in Jakarta. Yeah. Like the work I have with Pop in Class gitu itu masih ada. So just that and locked in on that sih 100%. Tapi kamu happy nggak? Happy. I'm really glad. Terus dong harus happy ya. Nicholas 2. Oke.